Bulise bangcwele ngelihle igama likaYesu Kristu. Mfundisi uNdabeni othethayo, wanga uThixo anganisikelela nibusiseni samamele lo mlayezo. Wanga uThixo anganibusisa bangcwele uThixo abenani through this message. Oh, let the Lord bless you. Let the Lord bless you. In the mighty name of Jesus, let the Lord bless you. Let the Lord bless you. Izwi lakho Thixo lingamandla liyaphila. Lona libuyele kuwele lambatha lingamadoda asiqondisa indlela. Izwi lakho libukhali kunenkembe ezimiliselwa enhlangothi imbili. Lona siyanqoba ngalo, lona siyaphila ngalo. Jehova Jireh, Jehova ophilayo. Lilo Nkosi elophula imithi emikhulu yemisedare. Moya ingcwele libuyele kuwele lambatha. Libukhali Jehova lehlula yonke imimoya yobumnyama kuvela ukhanya. In the name of Jesus Christ, siphilisiwe ngalo, siyanqoba ngalo, in Jesus' mighty name. Oh, limanda laboshanta labosa, libroko shata libranda liboko shaya. Oh Jesus, cela bangcwele sikhile incwadi yeBhayibhile kwiGenesis 21 from verse 9 to verse 20. Genesis 21 from verse 9 to verse 20. Sithi sihloko ukugxotshwa kukaHagare noIshmayeli. Ukugxotshwa kukaHagare noIshmayeli. Bangcwele cela umuntu nomuntu uzasifundela from verse 9 to 20. Cela nje usibalisa esi story. Sona kahle kahle siqala ku chapter 16. Chapter 16 siyaboniswa uSara ngumfazi kaAbraham. Abraham ngumyeni kaSara. uSara noAbraham bahlala nesicaka okanye isicakakazi esibizwa ngoHagare. Now esisicaka singuHagare sisicaka sikaSara. Ithi incwadi yeBhayibhile uSara uthe ngoba ebona uba akafumani bantwana, wahamba wayobiza uAbraham. Wathi, Abraham myeni wam, ngoba abantwana ningabafumani, sendiyacela ukuthi uHagare isicakakazi sam ungene sona ukuze ndizofumana abantwana ngaso malabakhosha. Ithi incwadi yeBhayibhile avume uAbraham. Asokube vumile uAbraham, ithi yeBhayibhile after evumile uAbraham, ithi incwadi yeBhayibhile bangcwele wabe uyamitha uHagare. Ukumitha kwakhe uHagare, ithi incwadi yeBhayibhile bangcwele ekubeni ba emithile uHagare, ithi incwadi yeBhayibhile waqale wanendlela yokungakwazi umphatha uSara. Waqala uHagare kwanzima ukuphatha uSara kuye, wanendelelo ngakuSara. Ithi incwadi yeBhayibhile bangcwele after emdelela uSara uHagare, ithi incwadi yeBhayibhile wamdelela uSara waqale waqinisa isandla ngakuHagare. Ithi incwadi yeBhayibhile after esiqinisile isandla uSara, ithi incwadi yami yeBhayibhile wasiqinisa isandla uSara. After esiqinisile isandla qale woyika uHagare. Ukoyika kwakhe wabaleka wahamba wayanga sethafeni. Maselefika enhlango wafika wadibana nesithunywa. Sithi isithunywa sikaThixo kuye, sithi isithunywa sikaThixo kuHagare, Hagare ufuna ntoni lapha? Athi uHagare, ndibaleka uSara. Ithi isithunywa sikaThixo, Hagare phindele emva kuSara uyocela uxolo, ngoba bangcwele akhona amaxesha lafuna sizithobe khona. Ithi incwadi yeBhayibhile waphindela uHagare waya emva kuSara. After efikile
uHagare kuSara bahlala kakuhle akwabikho ngxaki. Ithi incwadi yami yeBhayibhile after efikile uHagare kuSara waqale bahlala kakuhle. Athi phana kuchapter 17, chapter 18, chapter 19, 20 sesiyaboniswa ukuthi uSara selefumene umntwana. Lo mntwana selemfumene uSara igama lakhe nguIsake. Ithi incwadi yeBhayibhile ekubeni ba efumene umntwana uSara onguIsake waqala umntwana onguIshmayeli umntwana kaHagare. Bangcwele nive kakuhle le ndaba. uSara unomntwana onguIsake. Now uHagare unomntwana onguIshmayeli. Bobabini laba bantwana ngabaka Abraham. Now ithi incwadi yeBhayibhile after uSara esele ebone ukuthi umntwana kaHagare uIshmayeli unayo indelelo, unayo indlela yodlala kakubi masele edlala noIsake, wathi uAbraham, myeni wami, andithandi into yenziwa ngumntwana wesisicakakazi, andithandi indlela esiniphethele ngayo umntwana. Sendiyacela myeni wami, lo muntu umgxothe nomntana wakhe. Ithi incwadi yeBhayibhile bazalwane, uAbraham uqale kube nzima kuye, angazi ukuthi uzoyenza kanjani lento yogxotsha uHagare ngoba umntwana ngowakhe. Isivele isithunywa kuAbraham, ukuvela kwaso sithi Abraham, lo mntwana lona kunye nesicakakazi bagxothe, mamela unkosikazi wakho. Ithi incwadi yeBhayibhile wamamela ke uAbraham uSara. After emamele uthe masele bagxotsha wanikeza uHagare intsuba. Uthe emnikezile intsube egcwele ngamanzi wamnikeza kunye nesonka ukuthi apha endleleni masele bephelelwa ngamandla bakwazi ukutya. Ithi incwadi yeBhayibhile kuthe ngoba ebanikezile uAbraham ukuthi batye endleleni, bahamba bathe apha ekuhambeni kwabo bangcwele bafika ehlathini. Masele befika ehlathini etyholweni wafika uHagare akazi ukuthi makenze kanjani. Umntwana amanzi aphelile entsubeni, umntwana amanzi aphelile entsubeni, ephelile nje amanzi entsubeni, bangcwele nesonka siphelile. Now umntwana ulambile, basentlango basehlathini akazi ukuthi enze kanjani. Ithi incwadi yami yeBhayibhile bangcwele bathe uthe uHagare apha ecingeni kwakhe wabona ukuthi uphelelwe lithemba, wahamba wamshiya umntwana ngaphakathi ehlathini. Uthe ukumshiya kwakhe ehlathini umntwana waya kumgama ongangokuphoswa kwelitye, wafike wahlala esidulwini wacinga ukuthi ndizokwenza kanjani. Wanento ethi xa ithethayo, andirhalela ukumbona lo mntwana makefayo, makafe lo mntwana ndingambone ngoba lo mntwana ulambile. Ithi incwadi yeBhayibhile wahlala kubuhlungu kuYuHagare ecinge ngenacebo, ngoba bazalwana khona amaxesha lapho uyucinga icebo lingaveli, akhona amaxesha lapho uyubona imeko ngathi ziyakongamela. Ithi incwadi yeBhayibhile wahlala uHagare ekubeni behleli kwavela isithunywa sathi Hagare, Hagare. Wasabela uHagare sathi isithunywa sikaThixo, uyabona usukela namhlanje wena inzala yakho izokwanda, ungakhathazeki. Sathi isithunywa kuHagare, vula amehlo wakho Hagare, musukukhala. Ithi incwadi yeBhayibhile waqale wavula amehlo uHagare. Kubeni bawavulile amehlo wabona iqula, equleni labe ligcwele ngamanzi. Waqale wabaleka waphindela ehlathini wayothatha intsube, wayokha amanzi wayizalisa. Khathi ndinixebane amanzi atholakala equleni, abantu bathuze bathola amanzi babe bayaquqelela equleni, angeke wafumana amanzi iqula lingekho.
amanzi ayatholakala equleni noba eloqula liqule linjani, kodwa kunamaqula lapho khona sikha khona amanzi. Anikhathaliseki noba itepwa, kodwa kunequla lapho amanzi atholakala khona. Iqula lingekho amanzi awatholakali. Bangcwele sinequla elinguYesu, amanzi engekho akatholakali. Bonke abanqanwayo mabesela kuye, bonke abanqanwayo babasela kuye, bonke abalambayo babesitya kuye. Iqula elinguYesu baye banganqanwa. Bonke abaselayo kuye bayosela emthonzeni lapho umuntu ongazunqanwa naphakade. Ithi incwadi yeBhayibhile, uthe kuze isithunywa phambi koba isithunywa sivele bangcwele, uthe phambi koba sivele isithunywa kwabe kukhala umntwana uIshmayeli ehlathini. Na uThixo wava isikhalo sika-Ishmayeli esezulwini, wathumela isithunywa ukuthi siye kuHagari siyomnikeza iqula. Nawu bangcwele, incwadi yami yeBhayibhile ndithe mandiyifunda yandichukumisa le ndaba, ngoba uThixo inye into emenze ukuthi amvelele uHagari sisikhalo somntwana. Bangcwele khona amaxesha lapho uyuve khona ubunzima, akhona amaxesha lapho into ngathi azihlangani, akhona amaxesha lapho ingathi ushiyiwe ngabantu, akhona amaxesha lapho ingahle uzibulale, akhona amaxesha lapho ingahle unikezele kuThixo, akhona amaxesha uba ngapha ngapha kuyachithakala. Let me tell you namhlanje, khala kuThixo izinto zakho zizophendulwa. Kudingakala isikhalo ukuze uThixo azovakalelwa. Sometimes singathandaza for 2 hours, kodwa uma singalili kuye, ethi incwadi yeBhayibhile even measures nezikhalo zethu. Kunebhotile apho kumejarishwa khona inyembezi zakho. Bangcwele ungakhali ebantwini ngoba hleze sihlekise ngengxaki yakho, ungakhali kuthi ngoba hleze sihlekise ngawe. Khala kuThixo into mazingavumi, khala kuThixo abantu xa bejikela, khala kuThixo uba uma ngabamba ngapha kupotyakala, khala kuThixo uba abazali bakho begulela, khala kuThixo uma ngaba kunzima empilweni yakho, kunzima nemali yesikolweni, khala kuThixo mzalwane wami xa ulala ungatyile, khala kuThixo mzalwane wami xa ngabe ugula, khala kuThixo mzalwane wami xa ngabe kungahlangani ulala ngenyembezi. Ukhona uThixo, khala kuye asimchukumise ngezikhalo. Likhona iqula lethu, likhona iqula lethu bangcwele. Aziba wena liyintoni iqula lakho, aziba wena leliphi iqula othembele ngalo, aziba wena amanzi waselaphi, azibuselaphi. Khala kuye, ukhona uThixo. Anibulele in the name of Jesus. Mandala bo shantaka libronda kasala bo koshaya limonda libo shakata labosa librozekete librendele boshaya montaka pasonto libosha. Khala kuye, khala kuye, khala kuye, khala kuye in the name of Jesus. Oh landa kaso. Hey, Maya la bosha, limonda kasoto librosta, libreke shanta libokosaya, limondi kasuta librosta, mata koshuka santa labos, limo yandi kasuka. You deserve the praise, Jesus. You deserve the honor, Holy Spirit. Let your glory come down.